iga turase kenyoro gekorokwa kenama iye gotuka kera sub location ase enka ya omogago korwa Charles Okobi Nyagwoka oywo orasoka lakini gocha are enchera are gocha na efamiri buna moroche na efamiri ebwate obokong'u obonene sana, efamiri eremere tebwati endagera buya na enyomba ekero mokonyerigireria ebochokete igoro na ekero mokorigirochia amarangeti anekeire are amagotu mono ayaganeirie ekonyarekana obokonyi bonyore bogoika iga mono ting'a kere ekiombeko kia Emmanuel Campus of Care ase okoinyora omogaka oyo Nyagwoka orangeti mwamoretera obuya ekiombeko tiga ase obwagarengete mbuya mono sana ase okomoinyora mono mono ase the son of the soil oyo okorokwa Samson Menda Machuki oyo ominto mbuya mono ase okoinyora abanto baito na abange bare lakini na oyomo iga twarainyora ase rituko riga ria rero nasabire mogendere sana. Inche Charles Nyagwoka Ombega enkana nkayaneri Samson Menda Machuki goetera ase ekiombeko Emmanuel Campus of Care okorenteire esuku ng'aki bware goteba natebire mbuya mono abana bari ngobote mwa abana bare abangire ndi bona abunde nabuga bare abana bane okay ogosaba kwongorokia uko gochia ase osaba kwanda musana mbuya mono ntigagenderere kero omonto okonyire oina tokumwiba mbuya mono naki nkwabwate efomu yesu uko gose ng'aki tinabwate aho nagosaba ng'one gosabera abana ase bakari rende bataraikera kong'a bono nanyore goika mbwate biro bono okora ng'a nyasaye oiraneirie amasabo goetera Emmanuel Campus of Care nyasaye nomuya oyo otoreteire ebi nyasaye aendera komosesenia egento kende akia enyomba endwerete nari gwanchambekera amabati eki naki nabwate igo enyomba eyo gogotwerwa enyomba ngotwerwa ekiombeko kia Emmanuel rero bakogoreire obosi ochorosie kwagoka naki okobateba na musesenigu ariririri batebire amafuta nare gocha koroseria obosi mbuya mono nesukari nerora nomogaka mogocha korosia musesenigu mwaka ngonyore chago onyore chago nero ngori barentire omochere bwata nesabuni barente okobyo koroiririe batebire ocho irisio oberangeti nimete koiriate omonto akoiriate mbuya mono gaki mbuya mono nyasaye taba nomong'ina nebituma batebire ocho osieru oragere mbuya mono okobyo nomonto orenge bwa echinguru na amatobori aria gwaka obwate amaraba bwa amarito kagene enyomba agachete ya amatobori but buna saitani are obong'encho bonde okobyo akaba affected akarwara paka amaiso nara aukora naende abana abo baminto babo Menda Samson nabo twabatebetie okobyo naire tunyagitari akagwena bono omochando otigarete nomoke kobaranje tiga batokonya ase bakonyara abanto baito mbachandegete ekiombeko kia Emmanuel Campus etimu yonsi yakorete amang'ana baka mugisangio nanyorire ebinto ebi anyorire chisabuni anyorire esukari anyorire omochere anyorire obrangeti bono mbete gocha komoria atiga rende egento nkeri ng'a eria korioriri timate gose nkotokoria arenge binto mbira bigore guchinda chiro chichi korikera omonto nonche nchandiete kare era bono nchiana komutiga bono nabategereria momorigererie nyomba yamagoteire nabo igo nabana mbaekwenda sukuru iga tobwate obokong'u abang'ina ntoro toremeire abang'ina mbaro totari kwenyara gochirocha amache natoborete na abande mbare babwate abana chisukuru abana baibori batari kwenyara komoratokonye ntokorora buya rende na intwe togoke ng'ekiagera mwatokonyire tokonya amache mono nara tochandete bang'ina abagatu ntori konyara koenda roche na inche nagokire ase eng'encho ya omogaka Okobi gokonywa amate yane konya nigo tokorigereria iga twabori ng'esuku naki togocha gokora ekogera abana bagochi basoka para riria bakoigwa onde agotioki keni na barabwo basoka nagokire ekenyoro ekiaito ntobwate omochando buna nde iga ndoche nkoru etokoenda chinsa isato ntori konyara goiki mache iga bono ogosinywa gotira
twengi gosabe kiombe kia Samson getokonye egere tonyari mwa tokonya amacha abandi turabe se kobera nchira bobe none chire sondori konyara konyor